To celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. This is a song, just a simple song. Sing with me, I'm happy. Come and sing along. Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita, yen di color fe ora cu malanta, un pajarito a canta, el a bin bisa mi, Cauete es un dia di mi bida, tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nada cu mi haci no por bay robes, no tin problema na mi cabes. Esaki ta un cancion, djis un cancion, y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just un simple canción, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, contento, I'm contento, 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 contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia y bon tardi tur nos amigonan na Hulanda pero tambe tur nos amigonan di Facebook Entrevista cu e seccion Ban Mas Profundo cu mi persona. Anto awe nos tabata busca un persona cu nos kere combersa basta tempo cune cu ta un di nos coyeronan cu ta Suzette. Nos ke bay combersa cune. A cay pa casualidad ariba dia di Valentino. Anto naturalmente ta interesante pa sa con bini nos ta celebrando un dia cu a start for di den añanan treshen, di ki prome treshen era comun. Riba e dia einanan nos ta mira cu ta un dia cu Valentino, Valentinius, a muri un morto di mártir pa su fe cristian. Anto, prome ke muri el a manda un karchi kaminda e ta tuma despedida. Anto e karchi aki e forma di ekspresá emocion einanan a bin wòrdu konsiderá Valentino. Ta p'esei bo ta mira den e diferente kosnan ku nos ta manda un di nan ta karchinan. Enton den e karchinan nos ta mira kada bia algu ku ta relashoná ku kurason, e símbolo di kurason, e símbolo di Kupido, e símbolo. di sí, manera suertenan di Cupido, anto tambe e ta relashoná ku e kustumber ku tiki tiki a bai drentando mas na Inglatera den siglo diesocho, kaminda nan a disidí ku fuera di manda karchi, antes bo mester sa e greetings cardnan einan tabata super famoso. Anto greetings cardnan aki tabata permití hende ekspresá ku palabra nan sintimentu un pa otro. Ta mas adilanti e ta drenta den esfera romántiko. Na Italia nan ta introdusí un un yabi, un yabi di metal ku tabata ser usá komo símbolo pa por ekspresá amor i tambe matrimonio, e yabi di Yabi di matrimonio. Anto un yabi di oro tabata ser durá pa yuda hendenan ku ta epiléptiko. Anto tiki tiki nos a kanda drenta den un fiesta ku a bira riba sierto momento mas i mas komersial, kaminda kasi tur hende ta spera regalo. Anto ayera ta tin un app sumamente interesante ku a bai rònt kaminda un hende ta manda bisa e amiga ku na para Tur kos debí na Covid, na para tumba festival, na para aserkamentu, nos tin di tin distansha sosial, na para festivalnan, na para CU, na para tur tipo di ekspreshon kultural. Anto el a bai tienda, nan di kuné nan a posponé Valentino tambe te otro aña, ke desir di awor aki nan ta via telefòn e ta manda ku nan. Aki rato mi ta duna bo mas informacion, pero como nos haya Ciudad Sportsleden, su nomber ta tene tene zorg pa mi no bis'é malo. Mi queria me bon bini den e programa Un Joyero, anto cu riba e concepto, ah laga nos mantene di dje, nos por cuminsa tende di dje e concepto. Suzette, bon dia. Bon dia Tico, bon dia na tur esnan cu ta wak tambe. Si, mi ta contento cu nos por combersa casi dura Dor di Covid ki kasi nuebe luna, pasobra bo bai ku vakansi, Covid a kai aden. Pero mi ta kontentu ku bo ta riba nèt e dia aki. Anto, yuda nos komprendé un tiki mas unda bai e idea, pasobra ami no ta konosé bo, pero den e propaganda ku mi ta mira na TV Direct, e un di e propagandanan tabata ta esaki. Sí, Pura correcto. video, no? Anto, y e video, anto mi di no, ta hopi interesante pasobra nos ta pone un producto banda di e, e producto di Pandora ku uh, tambe bo ta bai acumulando, pero e ta un cos local. Mi sempre a bisa ku nos tin tiki producto local ku nos por apela na e turista. Yuda mi comprende Kon bo a bini na idea, anto kon bo a kuminsá? Bon, manera bo mes a bisa nos tur konosé e marka Pandora, kual mi mes tabata un fanátiko, un fan hopi grandi di dje. Anto tur kos a kuminsá na 2011 ku mi a bin biba Hulanda. Mi tin sigur tres armband di Pandora, kolekshon kompleto. Anto ora mi a bin biba Hulanda, semper ora bo sali for di bo pais, ora bo ta ripará kiko bo a laga atras. Anto e nana mi ta manera, hey, mi tin un kolekshon di Pandora na mi man, anto promé ku mi a bin Hulanda tambe mi a kumpra kosnan relatá na e stap nobo ku mi ta bai dal, ku ta un maleta ku ta enserá biahe, mi a kumpra par di kos mas ku tin di aber ku stap nobo den bo bida. Anto ora mi ta na Hulanda mi a realisá ku ya, mi tin asina tantu kos, anto di mi pais mes mi no tin nada rondó di mi armband. Anto einan e idea a bini van dikon te ainda no tin niun beats ku ta relatá na Kòrsou ku nos por karga ku orguyo rondó di nos armband. Anto asina mi a kuminsá ku e idea, e promé un ku mi a traha, ku mi a a diseñá tabata e bandera di Kòrsou. Mi a kuminsá ku e bandera di Kòrsou anto djinan tiki tiki e liña a sigui krese ku nos ta awe kaminda nos ta. Sí, esaki ta e e famoso bandera ku mi a kuminsá kuné. Awor aki ya kasi ta seis aña kaba ku mi tin, no seis aña no, sí mas o menos seis aña ku el a ègt bira serio na mi pone asina ku mi ta bezig ta brei uit kada dia mas i mas, kada bes ta bin mas bits aserka. Anto banda dje bitsnan di di kosnan di Kòrsou mi ta purba tambe di hinka otro kosnan aden di modo ku tòg bo por tin un kolekshon kompleto na bo armband. Mi ta haña sumamente interesante, bo sa dikon mi so ta un yu di tera ta bin riba e idea aki, ta un kos ku hende hòmber gusta regalá, i pa mi regalá un Pandora, mi kasá tambe tin henter e kolekshon di Pandora nana, ta ta bo por bai riba bo kosnan speshal, pero kòrda ku e negoshi di turismo ta bòltu kasi. Nan di nan ke yega ku Cruz Turismo, ku tur aserka kasi un miyon hende ta move riba nos isla. Anto bo mester tin kos pa bo multipliká ku ta un merkado ku ta proyektá bo imágen, pero tambe ta laga un hende bai ku kosnan konkreto di bo identidat nashonal. Korekto. Kon bo ta trese e e kon bo kon bo parti di promoshon di kadi? Um, e parti di promoshon, ami pone asina ki na kuminsamentu ora mi a kuminsá mi tabata tin diferente reseller ku mi tabata traha kuné. Anto segun ku ora bo ta hasi negoshi bo ta bai duna e negoshi mas struktura. Anto tiki tiki mi a kuminsá duna struktura na e negoshi, anto mi mira riba hey kon mi ke mira Cura Beats den futuro. Tiki tiki a bin ta kambia, bo ta mira e ta haña body, um, e ta bai un nivel mas haltu. Anto awor aki mi tin GL Jewelry ku ta señora Jasmine Pinedo ku ta e persona ku a kere for di promé instante den e produkto, ta brasa Cura Beats manera su baby. Anto e ta hasiendo un promoshon inmenso pa Cura Beats ku mi kier sa awor aki no tin un hende ku no konosé Cura Beats na Kòrsou. Anto di mi parti mi ta purba e ori via di social media pasobra einan ta e parti ku bo por aserká tambe hopi internashonal kaminda bo por yega na e turistanan. Anto ku tiki tiki mi ta bayendo e siguiente nivel pa mas i mas e drenta den e merkado internashonal. Dus e intenshon no ta pa Cura Beats keda na Kòrsou, pero e planesnan ku mi tin ta grandi pa nos sigui ekspandé, sigui bini ku kosnan nobo, liñanan nobo. Awor aki nos tin Cura Beats pa solamente hende muhé, pero e planesnan t'ei tambe ku pronto ta bai tin Cura Beats for him. Dus E, e, e plannan ta grandi, e plannan ta grandi, anto mi ta bezig tambe entre otro pa e promé stap bayendo pafó di Kòrsou, um, Boneiru, tambe mi ta pendiente pa Cura Beats yega einan, i na Hulanda awor aki mi tin Cura Beats online tambe ku personanan por bestèl nan Cura Beats online. Sí, anto Yori, e lijn di joyero, di, di unda e, e, e habilidad y e profesion ei a, a desaroyá? Na, mi bisa, mi, mi mes, mi mes no ta traha nan, mi ta diseñá nan. Mi ta, mi ta diseñá e, e beadsnan, anto mi ta laga traha nan den exterior. Na momento ku mi diseñá, nan ta traha lokual ku mi pidi, lokual ku mi pone riba papel, nan ta traha manda pa mi na Hulanda. Anto ami ta check, mi ta bistié un tempu, no, mi tin tur rondó di mi man, mi tin armband nobo tambe ku mi ta test na un temporada. Na momento ku mi ta satisfecho ku lokual ku mi a haña komo sample, ora mi ta laga traha e produkshon grandi ku ta wòrdu manda Kòrsou. No, hopi interesante pasobra e ta mustra ku e kreatividat i tambe e kontrol di e merkansia bo ta bo tene 100% den bo man. Korekto. E pregunta ku hopi bia nos no si nos subi de nan ta hòrta nos idea, bo tin tur bo copyrightsnan seyá. Sí, mi tin, mi tin Cura Beats, tin patent riba dje, dus e, e nomber Cura Beats ta registrá, um, e ta, e ta registrá ku e derechonan intelektual, ta kai bou di mi nomber. Une, úniko kos, bo no por registrá e idea, pasobra e idea no ta úniko, nos konosé Pandora, nos konosé otro markanan ku tambe tin e idea di, di e beatsnan, pero e marka Cura Beats ta registrá, sí. Riba, riba tur e beadsnan sí, bo ta haña logo di Cura Beads. Por ehèmpel, esaki ta un armband modèl nobo ku mi ta bezig kuné. Esaki ta un sample ku mi a haña, anto bo ta mira e CB ku ta e logo. Tur mi beadsnan tin e CB ku ta e logo di Cura Beads plus e Kòrsou grabá riba dje. Hopi interesante. Anto esaki mi ta gosa den e den esaki paso e no ta presentacion di un producto so, pero ta presentacion di un producto cu ta mara e producto na e amor pa e pais y e proyeccion di e imagen di e pais. Cu su diferente cosnan den dje. Correcto. Sí, esei tabata e, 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 e idea tras di henter e concepto ora m'a cuminsa cu um, Ban ta mas orguyoso riba nos mes kosnan. Nos ta karga kosnan di otro, nos ta karga tur otro marka, mi no ke keda papia solamente di e Pandora, pero Pandora ta esun mas konosí. Nos ta karga tur, laga nos ban karga nos mes kosnan tambe, laga nos ta orguyoso riba loke nos mes tin. Anto esei a pone ku mi a bin ku e idea pa ban krea nos propio kosnan tambe na formanan di beads. Anto p'esei nos mi slogan tambe di Cura Beads ta bisa Be proud, wear Cura Beads. Sí, anto esei esei ta hasi ami tambe hopi orguyoso pasobra e ta hiba nos den un dimenshon. Lamentablemente, anto awe definitivamente lo mi no papia riba politico. Ni politikanan, pero nos gobernantenan ka negoshá a pensa ku nan a skohe pa nos ta minimum loan winnersnan. Nan permití nos gosa di e oportunidat ku tin kasi 750 pa un miyon hende ta bin nos isla, ante hulandes ku si ta drenta ta kome dje bolo i nana, anto nos no ta haña ni e frin frin. P'esei ora bo kuminsá mira e promoshon na seke Jasmine i nana, bo manda puntr'é pa pone bo den kontakto ku bo pasobra definitivamente esaki ta un dje formanan ku the sky is the limit. Naturalmente bo ta hasi sakrifisio na komienso, pero no deseo pa bo sirbi tambe i inspirá komo modelo pa otro hendenan. Kiko komo komo entrepreneur bo por duna komo yabi di éksito pa otronan kòrda riba dje? No, lokual ku mi por duna komo entrepreneur ta nunka entregá. Na kuminsamentu bo por ña ku hopi struggle, pasobra Cura Beach no a lanta djawe pa mañan. M'a kuminsá un tempu, despues m'a stòp pasobra mi ta biba na Hulanda, anto mi kier a hasi un negoshi na Kòrsou. Dus m'a ña mi ku hopi struggle na kuminsamentu, kon mi ta ban regel e parti di belasting. Asina tantu kos ku mi ta tin ku zoek uit, ku na dado momento mi a bisa, no, e kos aki no ta bai logra. E ta bira asina difísil, anto mi ke hasiel e netjes. Mi no ke ta hasiendo negoshi anto mi no ta kontribuí tambe na e parti di paga belasting na mi pais. Dus, tur esei tabata kosnan ku mi ta tin ku zoek uit. Ora mi a mira ku mi no ta kedando kla, mi no ta yegando na e personanan korekto, m'a stòp. Entonces ese tempo mi di no, mi no por laga e kos aki deskurashá mi. M'a bolbe kuminsá di nobo, pick it up trobe, tiki tiki, hasiendo mi onderzoeken unda mi mester ta, ku al final a pone ku m'a logra set up pa di promé e parti organisatorio ku di modo ku mi por regla mi kosnan tambe ku belasting na manera mester ta. Anto despues a bin e parti, ok, kiko ta next? M'a kuminsá den chikitu bendiendo via di Facebook. Des hendenan tabata hasi nan pedido online, mi mayornan tabata kore entregá aki aya. Tiki tiki bo ta pensa bo ke bai e siguiente stap, bo ke bai e siguiente stap, anto esei a yega na e momento ku mi a aserká señora Jasmine Pinedo ku e idea. Mi no a ni kabi papia ku señora Jasmine Pinedo mesora a bisa mi, mi ta bai bende Cura Beats pa bo. Foi dje momento ei el a brasa Cura Beats manera su baby. Nou, awor aki nos tin kandidat tin aña kaba ta hasiendo Cura Beats huntu, anto Cura Beats a ègt bira hopi grandi danki na hendenan ku a kere den mi, kere den e e konsepto, kere den e marka. Anto awor riba papia di politika, mi no ke ègt papia di politika, pero hopi bia bo ta mira entrepreneurnan ku ta kuminsá chikitu ta aserká gobièrnu, no solamente no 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 pa pidi finansiamentu, no pa pidi yudansa, no pa pidi nada, pero solamente e empuje pa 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 laga pueblo sa ke kos ta eksistí. Den pasado mi a yega di manda flyers via di Facebook, manda meskos ku por ehèmpel abo a haña el manda via di un persona asina, kon mi ta kompartí ku tur hende. Niun reakshon, pero e kos ei no a kibra mi, mi a disidí ku mi ta sigui ku esun ku sí ta reakshoná, anto nos ta ban wak kon leu nos ta yega. Anto esei tin mi ta kaminda mi ta awe. Entonces si mi por sa pone un samenvatting kòrtiku, nunka entregá, maske kon difísil e por parse, sigui lucha, anto lo bo mira ku un dia lo bo logra bo soño. Anto ora bo ta mira kon e kos ta sigui krese, tiki tiki bo mes ta asina orguyoso di bo mes, anto e orguyoso ku bo ta ei ta duna bo mas gana atrobe di sigui. So mi tin ku bisa kon orguyoso mi ta ora mi ta aki na Hulanda ku mi sende televishon, anto mi mira TV Direct ta pasa e propaganda. Mi kurpa ta gewoon na e kippenvel, anto esei ta na mi e gana pa sigui kada dia mas i mas. Nos tambe ta keda sumamente orguyoso di e trabou ku bo ta hasi, pasobra ami tur hende ku ta bin for di e área di turismo ku despues a bai konsentrá den komunikashon, I un dje kosnan ku nos ta falta ta ku nos ta laga di apoyá nos mes hendenan pa nos por pusha nan pa nan bin ku konseptonan nobo ku ta permití un kresementu di e ingresonan nobo. Ami ta konvensí dje echo ku e e e echo ku te e último trinta, kuarenta aña akinan nos a hasi un turismo robes. Anto laga nos hasi manera mundu ku ta bisa build back, build back better. Laga nos para e forma robes di hasi kos ei. Anto kuminsá pensa nos hendenan, nos talentonan, nos amor pa pais, nos kultura, nos kosnan bunita. Anto laga esei inspirá den servisio ku negoshinan nobo. Kaminda nos ta gana un pida mas grandi dje bolo. Dikon? Pasobra esei ta bin den nos pais. Anto ami ta deseá bo ki rato nos tin. Sharella Riedel tambe ku ta di Made in Curaçao ku tambe ta tratando di pusha e diferente produktonan lokal riba un merkado internashonal. Ku huntu asina nan nos ta bai logra. Mas si bo e pregunta di copyright pasobra un persona manera Sharella ku a traha shete aña den Made in Curaçao a sali un kompania di gobièrnu ku hendenan nobo den gobièrnu ku tin sèn di gobièrnu pa kopia su idea anto yama Made in Curaçao sino Curaçao Made. Wande a teori ta di lamentá pasobra esei ta mustra atrobe e pensamentu robes anto huntu ku nan tin un hulandes e pensamentu ku nan no ta gun nos e chèns pa por bai mas dilanti. Merkado hulandes mes komo ta kon esei ta reakshonando? Um, lo, awor ku mi ta bezig ta set up e, e website ku mi tin. Mi a lansa e website na final di aña pasá. Dus tiki tiki, esei tambe tin ku bira konosí ainda aki na Hulanda. Anto esei no ta kos ku ta, um, mi ta, mi ta bisa e e no ta bai lihé, pasobra manera mi a splika mi tin un kantidat di tempu ku Cura Beats, promé ku Cura Beats na Kòrsou a yega kaminda e ta awe. Dus ku pasenshi i doorzettingsvermogen mi ta kere ku un dia Cura Beats online na Hulanda tambe lo yega kaminda mi ke pa yega. Pero mientras tanto mi ta sigui ku e otro planesnan ku mi tin ku mi a bisa ku ta Cura Beats for him, mas kos di Cura Beats. Dus mi ta gewoon sigui bai. Anto tiki tiki bo ta mira ku kada kos ta yega kaminda bo ke pa yega. Si universo ta permití nan yega ora mi sigui. Laga mi pasa e video. Laga mi pasa e video. Ok. Mi wak unda ta, ma e video masha leuk mes. Mi check aki nan. Ya. Beautiful Miami Beach and American Airlines Arena. Un día de estos me voy a ir a la mierda y no me vais a volver a ver. Titles here as a member. Va LeBron. In 2012 and 2013. Prior, he was an assistant. LeBron. Ban LeBron. Epa den LeBron. Right wing out on an island. Awe si bo tin mas riba kiko ku bo ke, papi. LeBron uses it. LeBron throws it. Sí, ma, ma gusta, ma gusta. A ver si un si estimami cuanto como que papi. Precies. Un propaganda hopi interesante, mo ta pasi manera tin un discrepancia entre dos pareja ni cabo ta busca ta busca modi sorprende anto den sorprende hende nos ta cuena espíritu, ¿sí o no? Yes. Awor e e beats na kita pene grandi tambe. Sí, grandi i chikitu por um, bisti kura bis. Nos tin armband tambe pa mucha, ma um, bini ku algun armband di kueru, size nan chikitu, spesial pa mucha. Dus grandi i chikitu por bisti kura bits. De manera mi a bisa, mi ta bezig ku um, pa hende hòmber tambe, pasobra ya, esaki nan, nan ta mustra hopi vrouwelijk, laat mi pone asina. Pero tin kosnan pa hende hòmber ku tambe mi tin den mente van, hey, hende hòmber tambe por bisti un kura bits. Desei ta kosnan ku Pronto lo ta riba merkado ku nos hende hòmbernan tambe por karga nan kura bits. Kon kon bo ta mira e merkado di turista mes ku bishitá nos? Pasobra si nos tin suerte ku dos desaroyo nobo ku ta bai bini, ku ta Sandals Hotel ku ta na Santa Barbara i nan ta bai dun'el e toke di Sandals den e próksimo nuebe pa un aña, anto nan ta bai tras di e merkado merikano. I nos tin Jasmine mes, ku den su renovacion lo bai tras di un merkado latinoamerikano definitivamente ku ta duna nos chèns pa haña hendenan ku no tin miedu di saka sèn i ku ta konosí pa hendenan ku ta saka sèn. Komo ta mira e matchmentu ei di bo produkto ku e hendenan ei? Bon, mi ta mira el un bon oportunidat pasobra esei ta pone trobe ku Curabis por bai internashonal, anto esei ta lokual ku nos ke, hiba nos pais internashonal, no matter ken e ta, no matter ken ta hasié ni kon bo ta hasié, importante ta pa mundu efo sa ku Kòrsou t'ei. Anto si nos tin empresarionan ku di nan parti ta sòru pa trese e turista Kòrsou, Na mi parti ora mi ami por kontribuí ku e echo van hey, e turista bini, kiko mi por kontribuí kuné ku turista por bai bèk ku un pida di nos. Anto mas ku klaro na momento ku ta asina leu ku hotelnan por ehèmpel manera bo a menshoná ei ta ta funshonando na Kòrsou, why not nos aserká i wak kon nos por logra pone ku Cura Beach ta na benta por ehèmpel na e hotel komo souvenir ku e turista por kumpra i bai su pais kuné. Nos ta lubida ku hotel ta un fasilidat. E negoshi ku e pais ta hasi dor di buska invershonistanan pa bin ta pa duna yunan di tera kome for dje bolo ku produktonan nobo. Ami djis ta bo un produkto, ami no ta un depchi di promoshon pero mi ta gusta di wak e mente kreativo ku ta bisa Madame ratu, rònt parti di Karibe bo ta haña ròm, what about di Kòrsou? Wak wak esaki. Oh ya, m'a mira esaki tambe na televishon. Sí, esaki ta ròm tambú, Sí. Ròm tambú, anto ku ta otro yu Kòrsou ta pensa, hey, bo sa kiko mi ta bai blend un kantidat di ròm Den mes forma ku otro rom a krese. Pasobra no lo mira Kòrsou ta tin su rom San Pablo un tempu ku tabata basta popular. Sí. Anto tele ke atrobe. Sí. Un anto e e e interesante di dje ta mi ta gusta e e chapi aki riba nan. Ah, sí, e detaye. E detayesnan sumamente interesante. Sí. E ta un produkto Ku un hende loke bai kas, pasobra tur hende tin, ta mi ta mira den bo skina einan, mi ta mira bo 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 bibidanan, mi ta mira Korekto. Ya Clever, mi ta mira bo rum tambe. Pero nos tur ke bai ku un bibida pa un hende Yes. konosí. Yes. Un dje areanan ku mi ta spera pronto lo tin inovashon tambe. Tur kaminda ku bo bai den Karibe, Bo mesa turismo ta mará meskos ku Valentine ta mará na amor, turismo ta mará den un otro forma na amor tambe den e sentido di nos ta buska, òf e turista ta buska produktonan afrodisiako, no? Na Haiti nan tin un ròm ku yama ku nan ta trèk den den rais ku yama umu. Ke decir, ora bo bebe, mm, ke decir, ko ta pasa. Anto Grenada tambe tin mos, ke decir, di zeewier, nan ta trae den un bibida ku ta parse guma. Anto esei tambe nan ta bisa ta afrodisiak. Ke decir di, nos tin di buska formanan pa apelá no solamente na loke hende ta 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 angelá ku ku pa pa uso personal, sino tambe pa nan mentenan. Kontami di e e puntonan ku un empresario si e ta bai pa loke e ta kere e mester tene kuenta kuné. Mi ke por ripití esei pasobra bia nos ta wak ken por yuda nos pero nos tin di desaroyá e idea mas konkreto anto hasi e sakrifisionan pa yega na dje. Sí, korekto. Korekto. Manera mi a bisa awor ei, e hopi importante, e promé kos ku tin ku mester ta riba bo lista, nunka entregá. De sòru pa ora bo kuminsá ku bo idea, bai pa loke bo ta soña van, ey, si t'esaki ta e soño ku bo tin, ku bo ta bisa aki sinku, aki dies aña, einan mi ke ta ku mi negoshi, Ni maske kuantu kontratiempo bo haña na kaminda, sigui, nunka entregá. Aserká personanan korekto ku por yuda bo ku tips, pero semper duna di bo mes banda. No sinta warda otro hasi pa bo pasobra bo no ta yega. Esei mi por bisa di mi mes eksperensia na momentu ku mi a kuminsá. Bo ta manda mail aki aya pa bo tuma informashon, mailnan no ta wòrdu kontestá. Hasi di bo banda bo mes, hasi un tiki sakrifisio, buska mas a fondo, bai personal, tuma bo informashon, anto bo ta mira segun bo ta bai ta verzamel bo informashonnan ku ta hey, m'a bai, m'a yega un stap mas leu. Esei ta duna bo e e empuje pa bo sigui, pa bo sigui. Anto segun bo ta sigui bo ta mira ku e hendenan mes rondó di bo ta mira hey, bo ta bon bezig, bo tin gana den e kos, bo mes ta kere den e kos, anto hendenan korekto Outomátikamente ta kana yega serka bo ku ta duna bo e steun, e sosten nesesario ku bo tin mester pa bo sigui pusha i yega kaminda bo ke yega. Dus number un riba bo lista semper mester ta, nunka entregá, wèrk bo plan uit anto traha pa yega kaminda bo ta bisa lo bo ke yega. Anto interesante, tin bia universo tambe ta duna hende e entrada ke ta buska pasobra wak esta un diskushon masha masha grandi mes na Kòrsou Pa e área aki nan mi wak si mi ta mir'é e área mi wak por un di mi ta tene serka di mi aki ah mi ta tene e mi ta busk'el un beki pero e área di Willy Brothers kaminda tin asina tantu flamingo awor nan ke start un desaroyo einan anto mi ta spera ora e desaroyo start einan e item flamingo ei lo ta un di e itemnan klave ku lo pone ku e hendenan ta willing pa. Kumpra e produkto, anto una bes bo kumpra, ya bo ta get hooked, anto bo ta sigui oumentá esaki. Ta sorry, abo mes ki baña di regalo awe? Ki maya di regalo? No, m'a haña masha hopi amor. Ma en principio mi no, no tin un dia pa mi ku ta Valentine. Valentine pa mi ta tur dia i no solamente ku bo pareha, sino tur bo hendenan, tur bo sernan kerí rondó di bo. Um, anto pa bo selebrá Valentine no ta importá ku ta ku bo pareha, bo yu, bo mama, bo tata, tur hende ta bo mester ta duna un toke spesial tur dia di nobo. Nos mester siña apresiá, balorá, stima nos ser kerí. Um, anto un, spe un regalo specifiek awe, nou, no tin. Regalo tur dia ta un regalo, na mi pone asina. Hopi bunita, ku tur dia ta un regalo. Nos a lubida esei, ku bida ta un regalo di mas grandi ku nos tin, no? Korekto, precies. Den tempu di Covid aki nan. Kon ta ku wera awor aki nan? Awor aki, awe e wera ta hopi bunita. Um, awe ainda ta hopi friu si, min vier. Pero despues di awe nos ta sali for di e min bek, nos ta kuminsá ban richting plus. Pa otro siman ya nan a kuminsá papia kuenta i por ta lente weer ta dal aden ku nos ta yega diesinku graden. Dus awe ainda por tin un tiki ijspret, aki aya bo ta mira hende ta schaats ainda, pero despues di djawe ta afgelopen met met de pret. Laga nos repasá algun di e produktonan, mi ta mustra esnan ku bo a manda pa mi. Yes. Menciona mi e otro beadsnan ku tin. Nos tin esaki. Sí, esaki ta cactus. E ta ku stenchi di zirconia. Esaki ta e bandera, promé produkto ku a bini. Sí. Nos tin e flamingo. E flamingo tambe ku tin su stenchinan di zirconia riba dje i rondó di e renchi. Anto otro produktonan ku mi tin, nos tin kas di kunuku, nos tin e palabra dushi skibí riba un bead, nos tin nos barí, Um, nos tin uh, Peña, mi handelskade. Um, mi ta trahando riba un uh, trupial, mi no sa si lo mi por laga mi rele. Hopi bon trupial. Hopi bon. Mi no tiene ainda pasobra nos ta, mi ta bezig ta teste pa wak e kalidat. Bo por a mira un sneak preview tambe di lokual mi ta bezig kuné pa Moederdag. Tene un rato, tene un rato pa mi, pa mi, Pa mi sa kon por traha DJ. Pa mi sa nos por hasi hopi kos riba e e e e plataforma aki. A mi sa kon por yes, a mi sa kon por traha DJ. Asina aki por dise por un rato asina aki. Ya, ya, danki. Si. No. Sí. A mi gusta e trupial tambe. No. E ta bira un kantidat di persona. No lubida, trupial ta un di e paranan di nos, nos fauna. Sí, anto mi ta haña hopi hopi um, cliente di Cura Beach rato rato ta manda mi mensahe bisa mi hey corda riba tal corda riba tal anto cierto di nan mi ta manda ah sí esei ta uno ku mi por crea berdad anto mi ta bewak kon mi por hinkere den un forma ku mi por traha un beats di dje nou e trupial ta un di nan ku mi a haña dor di un cliente ku a manda un mensahe un bia anto mi a bai diseña wak den ki forma lo mi por trahe komo beat Anto maña leuk e ta echt un 3D, ku ta echt e forma di un para. Pasobra sierto dje kosnan, por ehèmpel e cactus, bo mira e ta riba un bit rondó, pero e e trupial ta echt e para, ku bo ta mira echt un para na su lugá. Pone e para pa mi, pasobra el a logra. Ya, tene ora mi rato bin un tiki mas aki banda. Ya, alright. No, mas pa mi. No, einan, einan. Yes, yes. Okay, thanks. Sí, uh, laga mi será bo konosí ku Sharela. Bo konosí Sharela? Una líder. Bon dia, Sharela. Sí, bem ku Sharela. Ata otro mi tambe ku ta bringa meskos ku bo pa pa nos produktonan por yega un merkado mas grandi e volumen einan. Sharela, komo ta einan e produkto Cura Beats akinana? Great, nos tin tempu ta tende di che kaba, ma papia un rato ku sisia kasi un aña pasá mi ta kere. Pues mi sa di che mi ta tende su kosnan ku Mandy ta un di e produktonan mas ku Kòrsou tin ku nos por ta orguyoso di che. El a duna un par di tips masha klave mes tambe riba esei. Abo, Sharela, kiko ta e kosnan ku un entrepreneur lokal mester tene kuenta kuné si nos ke apelá na e merkado internashonal, no solamente e merkado lokal? Bon, un dje kosnan ku nos tin ku traha hopi riba dje pa nos entrepreneurnan ta e disiplina. Ku nos palabra ta nifiká algu. Ku ta dia ku nos tin gana nos ta funshoná, sino ta ki ora ku nos mester tin nos produkto kla e mester ta kla. Esei ta un kos ku nos ta bringando hopi kuné, hopi di nos hendenan sa tur e titulonan pa nan usa. pa bisa ku nan tin un negoshi, pero nan ta lubidá ku bo mester presta pa bo e renombre tambe keda bon. Men esei ta algu ku nos tin ku traha riba dje. Nos a pèrdè Tico, mi no ta tende Tico. Si un dje kona ku lo mi ke hasi énfasis riba dje, lo mi ke tende boso tur dos su opinion riba dje. Nos mester ta kla tambe ora merkado bisa manda 2000 dje koi pa mi, manda 10,000 dje koi pa mi, pa nos no spanta, paso tin bia esaki ta spanta nos. Anteor i nana nos no mester spanta, laat mi tende Suzette promé. Sí, wak, na mi business kita kos experiencia ku mi mes tin. Na momento ku mi a kuminsá ku Cura Beats, um, mi tabata trae kosnan kantidat chikitu, mi no a verwacht ku e lo a hasi e impakto ku el a hasi ei. Pero ya, eigenlijk, di otro manda bo por a verwacht ku Jasmine hasiendo propaganda, bo sa ku Den un rati ora e kos ta bira famá. Anto esei tabata den kuminsamentu bèrdat, bo por bisa bo tabata un tiki no prepará pa e reakshon ku ta bini. Pero m'a siña for di esei, anto ku awe a pone ku semper mi ta sòru pa mi kosnan ta kla delantá manera bo a mira awor ei, ya mi ta bezig ku mi beats di Moederdag, kaminda Moederdag ta mei. Dus ku awor aki ya kaba mi tin esei kla prepará, di modo ku mi ta prepará delantá pa kosnan ku ta bini. Semper bo ta sòru di traha tambe ku kalènder di aña. Pa bo sa ki dia tin tal aktividat, pa bo ta prepará p'e, foral si bo ta kosnan ku bo tin ku laga traha den eksterior, bo tin ku tene kuenta ku kosnan ku tin bai riba transpòrt. Awor aki situashon di covid ku nos niun no a premirá, tur kos ku ta bai un tiki mas poko poko. Dus p'esei mi ta kontentu ku mi a kuminsá for di aña pasá ku henter e proseso ku awor aki bo ta mira, hey, Moederdag ya mi tine kla, Valentijnsdag tambe tabata kla nèchi na tempu. Dus Plania bo bo strategia ku bo ke tin, anto sòru pa bo tene bo mes na bo agenda ta un dje plan un dje kosnan hopi importante komo empresario pa bo vòlg bo agenda i i asina bo por kumpli ku bo deadlines nan, nan mi pone asina. Anto abo Sharella, so abo a mira hominan ku produktonan potensial Alemania ke sea manda pidi manda e e a spanta e entrepreneur. Inderdat, esei ta nos eksperensia di nuebe aña pasá, ora ku nos a kaba di kuminsá, ku nos a ripará ku e entrepreneur no a ferwagt ku kos por bira grandi. Anto inderdat ora ku e e order grandi a bini, el a kon kai den otro. Pues e ora ei nos haña ku nos ta pasa bèrgwensa dos bia, Uno, ku nos a presentá un entrepreneur ku al final no por a kumpli. Anto e di dos ta un entrepreneur ku no tabata prepará, e no ta tin e coaching su tras. El a bira entrepreneur sin nada a prepar'é p'esei. Loke nos a kambia den nos manera di funshoná awor aki ta ku nos no ta bende nos hendenan komo un fabrikante, nos ta bende nos hendenan komo ku ta artesanal e kosnan ki ta bo ta un produkto trahá na man, loke ya kasi no ta isistí mas. Tur hende ta masa produksi, anto e kos spesial di nos, foral di Made in Curaçao ta ku ta e hende ku a traha kos e produkto ku ta ku dedikashon, na su man, ku su amor a trahe i no un mashin ku mas programa algu den dje anto e ta skupiele afó. Anto hasiendo esei nos tin un par di merkado habrí kla kaba ta wardando dia ku tur kos por funshoná normal anto ku nos tin ku disbula riba e springplank anto nos te yabro. Mas si Suzette pregunta, ba nota un cambio den demanda di mercado cu cu covid? Sí, sigur sigur m'a nota un un cambio. Esei tabata aña pasá ora cu tur cos tabata zeg maar lockdown. M'a ripará esei ku en bèrdat pakusnan tabata será, bo no por a bende. Anto esei a pone ku na Kòrsou hendenan mester a bira inventif, pasobra online shopping na Kòrsou mi tin ku bisa sinseramente nos no tabata hasi online shopping. Manera aki na Hulanda bo ta subi wèpsait, bo por bestèl, e ta wòrdu entregá. Esei tabata algu ku na Kòrsou no tabata eksistí. Anto na momento ku e lockdown a presentá, bo ta mira, hey, awor aki bo ta sinti falta di e partinan di teknologia ei ku kual Kòrsou ta tabata kanda un tiki atras, ku no tabata prepará p'e, nan mi pone asina, ku nos por a sigui riba e plataforma online pa sigui bende. Anto esei ta un un di e momentonan ku mi a nota van, hey, covid tòg ta trese kosnan bon pasobra awor aki bo ta mira diferente empresario ku a yega na otro sistemanan ku tòg nan negoshi por sigui drai dor di sierto di nan ku awor aki bo tin posibilidat ku bo por bestel kos online. Dus esei tabata un parti en bèrdat ku mi ta haña jammer ku den e promé parti, hey, e parti di teknologia na Kòrsou nos tabata keda un tiki atras, anto ku ora covid a dal aden hopi empresario a haña nan a sintiel, laat mi pone asina. Sí, anto e plataforma aki ta un plataforma inovativo. Pasobra niun kaminda den Reino, niun hende, ni NOS, ni RTL 4, ni ni nos, niun un pensa ban drenta den diálogo ku e ser humano ku ta biba na Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius i na Hulanda, e marokano, e hulandes. Laga nos sali for di e esfera di ta enemigu di otro, pasobra ta huntu nos ta biba riba e pida tera aki, anto ta huntu nos tin di hasié. Lamentablemente ku e parti di teknologia ta permití nos hasi e tipo di kos aki, pero tur dia nos ta wanta nos kurason pasobra a bende UTS, anto e garantia di e servisio ku nos ta kumpra no ku nos no a kumpra e servisio, nos tin un speed hopi altu, pero kiko e kompania ta hasi? Komo ke no por kumpli, e ta kita djesnan ku a paga p'e, eigenlijk e ta hòrta fe ami ku otronan pa duna otronan ku e no por service. Anto ki ta pasa ta tin momento nos ta kai afó sin papia mes ku tin bia nos koriente tambe ta dal dal afó, pero nos a krea un plataforma ku ora ami kai afó ku mi ta kohe mi telefòn mi ta bèl Hulanda, nan ta tuma over sigui ku e programa. Ke desir di el a hasi nos mas inventivo pa nos deal ku esei. Laga mi mustra boso un par di potret ku mi a haña di un otro forma interesante di selebrá e dianan aki. Mañana fe Sharela. Sharela, wak komo a traha ku e potretnan ku bo a manda. Ki bo ta konta mi di esaki, Sharela? Bon, esaki ta nos dushi Kòrsou, no? Nos Kòrsou tin tantu kos di gosa di dje, entre otro ta nos playanan kaminda ku nos mester mira ku e e loke nos tin aki tin tantu balor, tantu e balor pa rekreativo, e e balor pa ta huntu ku otro, e balor pa ta nos ta sano, pa nos tin nos naturalesa, etcetera. Pues esaki ta un anochi ku nos bai kampeer, lantando me hente buscando un pisca, haciendo, pasando hopi trankil cu tur hende hunto, pero toch riba un distancia for di otro, pa cu e momentonan cu nos ta den dje awor aki. Y bo ta mira tambe cu hasta bo mente, no, ora bo ta cera bo mes semper den cas asina y bo ta mira cu bo mente ta cuminsa bira foggy, no. Men di sali eyfona y mira kico nos tin asina cerca di nos. ku ta nos tur pa hasi uso di dje, anto nos mester keda hasi uso di dje tambe. E ora ei mi kere bai un parti bek riba e pregunta ku ta tin promé i wor ei. Kòrsou tin hopi kos. Loke nos no a hasi uso di dje ta loke ta nos kultura i un problema den nos pais ta ku nos no ta gun otro nada. Pues e plataforma di ta online i kumpra online di mi mes ta eksistí nuebe aña. Pues e ta ta eksistí kaba. E idea pa hiba teknologia skol ta algu ku ta te pidi ku ama bin Kòrsou bèk ku ta awor aki binti aña pasá. Pues ya kaba ta ta papia over di esei. Pero ora ku nos tin muchu ku ami ke ta de baas, ami loke ami bisa mester pasa, ami su amigunan mester gosa, mi friends, family and fansnan mester por gana for di e kos aki, Bo ta mira ku Kòrsou, un pais ku tabata liber, lider den Karibe, a pèrdè su posishon pasobra nos orguyo i ego ta ta mas importante. P'esei, personan ku a guia nos den último binti, trinta añanan. Pues awor aki bo ta mira ku Covid a bini, enton pa ami tabata un bendishon. E kos malunan ku a bini huntu kuné ta horibel, pero el a pone nos ku nos a kibra un plafòn ku ta tin kaminda ku no a duna chèns na teknologia. I asta asina bo ta mira esunnan ku ta tei pará kaba, ku ta ni rèdi, ta ta stèdi, nan ta riba e kaminda kaba, en bes di traha huntu ku nan, a bai kopia nan, a bai kibra nan, etcetera, pasobra e friends and family ku fansnan mester haña nan oportunidat. Pues den tur e kos dushinan ku nos na Kòrsou di ke semper nos mester keda pa pone énfasis di e parti di nos kultura kaminda ku nos ta bringa otro un tiki muchu hopi. Nos mester ta bisto na nos mes, no? Ki ora nos ta hasi el i kon nos ta reakshoná, pasobra sin ku bo sa e kultura ki ta drenta aden. So mi di tin ora mi mes tambe bo ta ripará, ah no, si mi tal kos pakiko ami ta bai yud'el awor aki? Pero mi tambe tin ku kita e kultura ei for di ami mes, pasobra nos no ta bayendo dilanti. Echo ta ku en bes ku nos a sigui, nos bai patras. So un dje problemanan interdat di internet ta komo ku nos ta tur na waya ariba pone un orkan, un un aksidente, mitar un bario ta sin internet òf sin koriente etcetera, tant'ei ku nos ta tin waya bou di tera kaba. Pues nos mester wak huntu, dus nos mester gun Kòrsou, no ta importa nòmber fan famia. Ku nos ta bai dilanti huntu pasobra Kòrsou no tin ku buska hopi, nos tin talento. Hopi di nos deportistanan ta pasobra nos hendenan di gobièrnu a yuda nan na yega kaminda nan ta? No, pasobra nan a bringa di nan mes i yega kaminda nan ta. Anto awor nos mester duna nos tur, bira wak otro i bisa, si mi ta gun bo, ami tin un tiki, mi ta na bo un tiki. Anto. Sorry. Awor Suzette, bo mesa, ami como metiche, ta homo di mercadeo, mi meta ta bai loco cu bo producto. Uh, bo a pensa nunca pa concentra riba hende, pasobra e hulandes ta bini a pensa, laga mi bai concentra riba chichi, anto te gana masho pe placa cu chichi. Anto nos deportistanan, nos tin deportistanan cu a impacta mundo. Kon esei por bay hunga den momento pa bo bin ku pam! Dos, tres produkto nobo mas ku ta duna homenahe n'e talento grandi di hendenan na Kòrsou. E ta algu muilik? E no ta muilik, pero bo mester sa presis kiko kiko bo ke bo ke merkadiá. Manera bo a bisa wor di ratu ratu mi ta haña klientenan ku ya tin nan kura bis ku ta duna bo idea kon pa crea un of un un cierto con ta bisa onderwerp di modo cu ami por werken uit hoor hey esaki mi por haci tal cos cune esey mi no mi tin cu cambia un tiki dus locual cu bo ta bisa ey e ta un idea mi no a pensa nunca riba dje por ehempel nos deportistanan of zo pero por ta mi no tin cu specific un deportista pero por ehempel beisbol ta uno cu nos tin hopi deportista afo. Por ta mi por kue un segmento di e parti di beisbòl, por ehèmpel un bate ku mi ta skibi Curaçao bijvoorbeeld riba dje. Algonan asina ku ta duna bo idea van pa bo mira, hey, e tin di haber ku nos deportistanan ku di beisbòl ku ta den eksterior. Dus kada bes ku mi haña sierto idea na manera idea di bo aki mi ta bai ponel riba papel, anto mi ta bai sigui brainstorm over di dje wak kiko nos por krea derover. Curaçao Big League. Exacto. Sa di como te bisa si pasobra nos mes de hopi ta hopi promocion pa nos imagen di Kòrsou. Anto ta talento na mene bosnan por yuda pa e e imagen ku pode ser nos no ta apreciando asina tanto, pero afó si ta apreciando, no? Paso ora e hulandes entrevista nan, nan no ta Antilliaan, ni Curaçao nan, nan ta Nederlander. Ja. Nan ta orguyoso ku nan. Ker desir di ku e ta un área pa nos eksperimentá. Pone énfasis ariba nos hendenan. Anto mi ta tin un pregunta mas di Koi Kaweta di Hulanda. Kon hulandesnan mes ta reakshoná ariba e produkto ei? Pasobra mi tin un idea, pero esei ta un chiste di mi. Bo ta pone un frikandel, pode ser nan ta bai kuné. No, así ta, en ta pèt, en ta pèt. Ku mi ta mira um, riba mi social media bo ta haña diferente reakshon, bo ta mira uh, um, e hulandesnan ku tabata di vakashon, por ehèmpel na Kòrsou, ta manda mensahe puntra mi unda mi por kumpr'e. Of mi tin diferente hulandes tambe ku na Hulanda ta bisa mi, hey, ora mi tabata na Kòrsou mi no a mira e produkto aki. Mi por bestèl'e akinan? Anto riba ta manda nan e link kaminda nan por sa kon nan por bestèl'e. Pero esei ta lokual ku bo a bisa awor ku tiki tiki mi ta bezig ta merkadiá kura bits mas tantu. Awor aki mi ta kere no tin un hende na Kòrsou ku no a tene di kura bits, anto awor aki mi por bai e next level. E siguiente nivel ta ban mas internashonal. Ban laga nos turista tambe sera konosí ku Cura Beach. No solamente e hulandes, sino, manera mi a bisa, e promé stap chikitu ku mi ta bai dal, ban Boneiru. Esei ta e intenshon pa tiki tiki mi plam'é den Karibe. Mi ta bezig awor aki kombersashonnan pa ku Boneiru pa wak kon nos por hib'el einan. Anto, si bo dal un stap sali pafó di Kòrsou, Ya bo ta den un stap bayendo richting internashonal. Anto esei ta un di mi metanan ku mi a pone p'e aña aki, ku Cura Beach mester sali for di Kòrsou. E e online shopping ku mi tin te ainda pa mi e ta, ya, e ta keda nos mes hendenan akinan ku ta bestèl'e online. Pero na momento ku mi dal e stap mi bai Boneiru, ya mi a sinti van hey, mi ta bayendo un stap mas leu. Anto pa mi meta ta p'e aña aki, pa esei ta e lokual ku mi ke alkansá ku Cura Beach, ban un stap mas leu ku no ta solamente Kòrsou. O komo amo di marketing, bo ta sibi pregunta, Suponé ku tin un merkado mas dje hendenan ku ta manda bisa bo ki nan ke, pero nan kere eksklusivo, ta nifiká ku nan no ke kumpra un beats ku tur hende tin, sino nan ke un diseño ku lo bai kosta hopi sèn, pero pa nan so tin. Si nan ta dispuesto pa investeer i paga lokual ku tin ku paga pa eksklusividat, anto mi ta willing pa traha ku tur ku ke paga pa eksklusividat. Well, fantástiko. Boso tur merkado ta merkado. Ora nan bula sali. Eksakto. Eksakto. I know, Sharella, boso a tene kontakto ku otro wak plataforma internashonal ku abo ta kaba Como por yuda Suzette pa e logra e trampolin einan ku nan por bestel internacionalmente? Claro, Suzette ta semper welkom pa ta parti di famia di Made in Curaçao. Uh, nos a conversa, pues nos a sigui conversa wak te ki dia nos ta yega na un match ku nos tur dos ta contento kuné. Pero semper welkom. Danki, danki. Mi ta apreciá. Anto sigur sigur lo mi bai. Mi ta asina druk ku sina tantu hopi kos pareu. Mi ke mi ke logra sierto kosnan, anto ora oportunidatnan presentá, klaro, lo mi brasanan ku man habrí, pero mi ke pone tambe pa mi tin mi kosnan nètjes reglá, di modo ku ora mi sa ku mi ta bai dal e siguiente stap, ku mi sa ku hey, Bo a kuminsá ku algu ku bo sa ku bo ta bai yega e final, no ku na momentu ku bo ta bezig anto bo ta lag'é para. Pero sigur sigur lo bai tuma kontakto anto pa wak kon nos por brainstorm pa nos sigui merkadeá Curabiz. Suzette, Bisa. nos hóbennan, nos hóbennan, manda un mensahe di speransa pa nan. Un mensahe di speransa. Nou, manera bo mes a bisa, speransa. Speransa ta e úniko kos ku bo, último kos ku bo tin ku pèrdè den e bida aki. Um, doorzettingsvermogen, ja, esakinan ta zona kosnan ku tur bia ora bo puntra un hende pa duna un mensahe na e hóbennan ta e kosnan standaard ku ta bin dilanti. Kere den bo mes, kere den lokual bo ta hasi, keda riba e kaminda positivo, um, ta konstantemente bezig ku bo mes, um, oportunidatnan ku presentá, wak kiko bo por saka fo'i dje pa hasi bo mes un mihó hende mañan. Um, no bisa nunka, e e, mi sa ki mi tin ku hasi awe, semper tin algu ku bo por hasi. Si mi por konta un pita chikitu di mi, um, mi ta bezig ku shen mil kos pareu, positivamente sí. Mi a bin Hulanda, um, primeramente pa ku mi trabou, pero banda di mi trabou awor aki, mi, mi ta traha den seguro, pero mi ta haciendo asina tantu otro kos, por ehèmpel, Cura Beats ta un di e babynan ku a bini aserka. Banda di Cura Beats, mi a realisá ku mi tin pashon tambe pa hasi kabei, dus mi a bai kurso tambe pa siña hasi kabei natural, dus nos, nos kabei afro-karibense i tambe kabei di personanan ku tin kabei krul di hulandes europeo. Mi ta bezig ku e parti ei mes tambe trahando produktonan pa kabei ku ta shampoo, conditioner. Dus mi no tin tempu pa mi sinti mi mes laf, mi no tin tempu pa sinta pensa maldat, pasobra semper bo ta bezig pensando riba bo mes, pensando kon pa sigui desaroyá bo mes, buskando oportunidatnan. Anto ora bo ta bezig asina di esun ta sali e otro. Dus si mi por duna hóbennan un konseho, buska semper kosnan ku bo por hasi bo mes un mihó hende mañan. E por ta un kurso di idioma, e por ta un kurso di hasi uña, whatever ku e ta, spurba pa bo ta semper un mihó hende mañan. Sí, anto, anto e hecho ku internet a duna mundu un chance asina grandi ku artistanan ku nunka niun ta konosé haña streamingnan di miyonesnan i nan ta gana nan sèn sin ku nunka nan a pensa pasobra ta nan pashon. Anto mirando por ehèmpel e programa awor ku tin na televishon di un un hóben ku tabata tin su viewsnan ku finalmente ta miyones di hende ta wak nan ke ta ta hasi ta make up. Anto awor televishon ta brasa e merkado ku e tin. Ta nifiká mi ta desea bo hopi éksito ku e kosnan ku bo ta bezig kuné. Kòrda usa bo internet riba máksimo pasobra ora bo ta kla ku bo koe produktonan einan ku make-up ke koni nos lo ta nos mes hende ku branchnan nobo ku nos lo por bende akinan tambe. Kere yama bo danki anto na final kiko mas bo tin pa bisa nos? Bon, um, lokual mi ke sera kuné ta um, manera Sharal a bisa laga nos ban traha huntu, laga nos um, um, ta um, Kon ta bisa, laga nos mes huntu purba na hasi nos pais grandi. No ban kibra otro. Lokual semper mi ta bisa, un a habri car wash, overkant a habri dos, tres mas. Un a habri un shake bar, dos, tres mas. No, ban traha huntu. Asina nos ta krea un plataforma grandi kaminda nos tur huntu por bai dilanti. No buska moda di kibra esun pa abo trata sigui yega. Pasobra al final bo ta mira ku, hey, si nos lo a traha huntu kisas e kos lo a bira mas grandi. Awor bo a trapa esun. Kere ku abo ta yega, ni e ni abo. Dus, ban pone kabes huntu, komo yu Kòrsou nos tin hopi talento, pero mi tin sigur ku un dia nos lo pone nos pais riba plataformanan. Grandi ku tur hende sa unda Kòrsou ta situá. Sí, the sky is the limit. Anto bo sa plataforma aki ta na bo disposishon. Mi kere yama bo danki, por fin mi kurason ta un tiki mas trankil, ma wak bo, nos a papia riba e kos i nan e públiko a mira ku e ideanan ku nos tin, si nos para nan tras, desaroyá nan bon, hasi sakrifisionan, finalmente nos ta bai mira resultadonan konkreto. Anto e wiel ei una bes ke ta drai, ta mas grandi so e ta bira. Anto mi ta deseá bo the sky is the limit. Danki, hopi danki Tico. Mi ke yama un danki tambe na señora Jasmine ku a sa di pone bo den kontakto ku mi. Danki tambe ku bo ta kere den e produkto di Curabiz ku bo ta bisa van hey, Di bo parti bo ta sigui merkadeá Cura Beats meskos ku señora Jasmine tambe a karga Cura Beats manera su baby. Hendenan asina ta hendenan ku ta duna bo empuje i gana pa sigui desaroyá, pa bo sigui ku bo metanan i yega final kaminda bo ke yega. Hopi danki. Anto mi ta kontentu di nos a kombersá. Deseando bo un felis dia. Anto hopi surprise ku nan mi manda un kos pa bo. Mi ta manda un kaha di chukulati. Oh, danki. Mi a ricibié. Feliz dia. Ciao. Danki. Sharela. Ta bai Tico, atame aki. Ata nos atrobe. Nos a awe a kuminsá ta splika tokante di Valentine. Kiko abo sa di Valentine Day? So Valentine Day tin un historia no ku ta bai bèk te 300 era komun ku ta nos era, ta basta tempu pasá el a kuminsá komo algu ku ta tin di ber ku Valentinius ku a ser matá komo kristian. Nos a mira despues kon tiki tiki el a no el a skibi un un karta di despedida. Anto e karta di despedida a bin bira loke nos tin awe komo nos Valentine gift card. Ah, bo sa nos ta manda un karchi pa tur hende kon ta deseando amistad. El a el a el a bai for di simbolonan di kosnan ku ta di amor, a kuminsá duna chukulati, a usa e kurason, a usa flor kòrá, a usa e angelnan akinanan, Cupido, ke desir di esaki ta e promé voorlopersnan. Anto, awe lamentablemente hopi bia nos ta lubidá ku ta haña kos so, sino ta un momento di para un rato ketu speshal serka hendenan, pasobra si no nos ta bira hendenan muchu materialista. Claro, ami, ami conoce Valentine's Day di mes, bo ta cuminsa cu e parti comercial cu ta ponele den nos bista, no? Anto despues bo ta lesa un tiki mas tocante di esaki. Importante pa ami ta den Valentine Day ta cu anke semper nos ke otro bon, to nos ke dedica tempo na otro, e no ta pasa pasobra bida ta tuma su bueltanan. Anto riba Valentine's Day nos por duna mas atencion anto specifico pa desea otro cosnan bon atrobe. Pues manera awe nos ta cu famia, nos ta hunto atrobe na un beach, caminda cu ami a bin bek aki nana den un pra pa mi ta hunto cu bosnan, pero ta caminda cu bo ta mustra otro cu bo ta aprecia otro, no? Entonces esey ta un cos hopi importante, e ser humano tin mester di e aprecio pa e ta yen. Bo por dun'é hopi kos, anto e ta keda bashí paden, pero ora bo dun'é atenshon, apresio, bo ta balor'é, bo ta ripará ku e hende ta forma di un otro un diferente manera, un manera hopi mas dushi. Anto e tambe ta kompartí hopi kos ku nos. Laga mi para ketu tòg, pasobra m'a gusta e potrèt ei, m'a limpia nan un tiki si bo mesa. Esaki ta una be, esaki ta no solamente esaki ta Kòrsou, hopi hende ta hasi e tipo di kosnan aki nan na laman. Ha? Sí. E ta trese un pas den anochi, segun ku anochi ta kai asina nan, bo pone bo kampvuur, ah, ta sumamente romántico, dramátiko, disfrutá dje lus einan den un ambiente nèchi. Anto wak mi ainda ta abri asina aki. Ah, wak mi ainda abri, mira un, mira un shelu bunita, mira un naturalesa asina bunito ku Kòrsou tin. Anto, boso tabata na, na unda boso tabata akinan? Akinan nos ta na Daaibooi. Daaibooi, si. Si, kaminda ku nos a keda ku un grupo e ora ei. Anto mi ta kere loke nos ta lubida hopi, nos ta laga e turista ta bin ta apresia nos beachnan masha hopi mes, anto nos mes ta lubida ki balor e tin, no? Sinti e santu bou bo pia, e energia ku ta drenta den bo pia dor ku bo pia ta den tera. E e kalor di e santu di e solo di nos a dun'é lento kon esei ta nutri bo bida atrobe. Si bo ta kòrda bo ta sinta ku bo pia, bo ta hinka bo pia den e santu kayente i di repente bo ta sinti un kalor paden. E e laman ke awa salu kon e ta limpia tur e teknologia ku nos ta traha hinter di riba dje. Pues e energia statiko di nos computer, telefon, etcetera. Sí, anto, kanando pia abou nos ta ground tambe. Nos ta lubida ku nos mester ground. Nos ta ku telefòn tur ora bai. Nos mester ground bek. Anto pa nos keda den balansa mas tantu ku ta posibel. Anto sa bon kiko nos ta kome i ku nos ta bebe. Klaro, anto bo ta mira ku eigenlijk nos yun no ta mas ku diesinku minüt for di un laman. Kisas no ta e laman ku nos ke, pero e laman tin nanan sí. Si bo ta biba na Santa Rosa, bo ta bira aya bandanan tin un laman. Ami ta biba Santa Maria, tin vários ku mi por bai ku mi ta yega dentro di diesinku minüt. Pues ku nos por bai un ratu atardi sinta, laga bientu pasa un ratu. Anto no ta e kos ku mi mester bai ku mi chuk ku yin ijs, ku diferente ku e bebe binti snack pa mi bira mas gordo ainda. No. Mi por bai sinta trankil ku mi awe lamochi, tiki suka den dje. Anto enjoy di loke nos pais tin naturalmente. Sí, i nos tin di realisá un kos masha klave mes, ku nos ta fomentá ku hendenan ku bishitá, si nos no ta den e parti solamente di bende kos, nos ta forja amistat nobo. Mi ta mira ku nos ta ntende e kantika di Ricardo Sepulveda, un persona ku a bin den e programa di Oswin Chimbehilia, ku ta e festival di trobador aki na Kòrsou. El a keda un luna na mi kas pa e proyektá un par di aktuashon na Kòrsou pero tambe na Venezuela. Nos a krea un amistat. Awor aki su komposishon ku el a dediká na Krus Kòrá riba Covid ta birando super super famoso te na Italia. Wak esaki. Basta ya de miedo, basta ya. Basta de silencio, ¿dónde está la palabra? El amor sincero. Algo está pasando, escúchenme. El mundo está muriendo, óyeme. Y el corazón despierta ya. Que no se acabe el mundo, que aún quedamos gente para darle vida. Bendita sea la tierra, yo no tengo ganas de más despedidas. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo no se acaba. Que no se acabe el mundo, que aún quedamos gente para darle vida. Bendita sea la tierra, yo no tengo ganas de más despedida. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo no se acaba. Basta de orgullo, basta ya. Solo hay una vida, cuídala. La esperanza es para el mundo entero. Que no se acabe el mundo, que aún quedamos gente para darle vida. Bendita sea la tierra, yo no tengo ganas de más despedidas. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo hoy no se acaba. Que no se acaba el mundo, que aún quedamos gente para darle vida. Bendita Bendita sea la tierra, yo no tengo ganas de más despedida. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo no se acaba. Que se acaba el mundo, quedamos gente para darle vida. Bendita sea la tierra, yo tengo ganas de más despedida. Abrácense para que todos sepan sin decirse nada. Que queda mucho amor, que queda mucha fe, que el mundo no se acaba. Que no se acaba el mundo. ¿Dónde va a terminar el cielo? ¿Será donde hoy duermes tú? Respiraré sobre tus senos. Amo, amo. Se abre despacio la ventana y veo el cielo tan azul. Despierta siempre en mi cabeza. Amo, yo amo. Tú, solamente tú. Nada de ataduras. No, no es una aventura. Amo, amo. Tú, solamente tú. No, no tengas miedo. Y no, ya no estarás más sola. Amo, yo amo. Mas ¿dónde va a morir el cielo? Si le robamos ya el azul. Hoy nuestras almas alzan vuelo. Amo, yo amo. Tú, solamente tú. No, no tengas miedo. No, no es una aventura. Amo, yo amo. Tú, solamente tú. No, no tengas miedo. No, ya no estarás más sola. Amo, amo, yo amo. Yo amo. Yo amo. Sí, anto tin ya Hasta pega aki, sí. Tin bia ta bon pa nos broma. Así ta mi amigo Ricardo Sepulveda na Chile i nanan ku a permití mi usa e dos kantikanan ei nan. I awe ta un dia bendishoná. Tin un hende ku mi ta ta frei pa bini e programa aki masha dia. No? Pero el a yega, el a yega riba dia di Valentino. Angelica, Angelica, bon dia. Bon dia, kon ta ku bo? Mi tin mag e manda un sunchi pa bo? Kon por laga no? Ate. Esta dushi. No, mi ta contento ku bo te. Angelica, un di nos periodistanan, pero presentador di programanan asina importante. Mi ta blo purba mo di bisele ku tin un grupo aki, Hulanda, den Reino, ku ke mirele. Esaki maske ta meia ora, mi ta kuminsá meia ora mas tempran pa e forma úniko ku ta hasi notisia. El a manda mi un par di potret tambe. Angelica, nan mi tende bo sèm. Kuminda hendenan pa. Un felis mainta na tur esnan ku por mira i skucha mi. Anto ami ta un hende di bril, dus mi no a mi bisti bril. Tin bia mi ta kita bril, tin bia mi ta bisti bril. Bo ta keda Pero nunca mi ta bonita, masha. keda bo trankilo. Awel si. Ik ben een brilvrouw. Pero mi ta sinti mi honra di por ta den programa awe mainta. Anto mi ta sinti mi dushi so mi a kaba risibi. Pasobra un ta tur nos tur ta hale pa kore bai misa, bestel pa bai misa ku tur e tipo di kosnan, pero mi tin e oportunidat di risibí te na mi porta e kas. Anto mi tin hopi motibu di ta agradesido awe pasobra Ser Supremo no ta duna bo un chèns, e ta duna bo mas hopi chèns. Anto mi ta bisa semper, ora bo ke papia fake talk sense. Talk sense, ya ora loke bo papia bo otro hende skucha ki Angelica di, skucha bon ki Angelica di, kon Angelica a debatí ku Tico, anto pa otro hendenan tambe komprondé. No, mi ta na Kòrsou, mi ta traha dushi, mi ta biba masha dushi akinan. Nos a trese bo amiga otro akinan, Sarela. Sarela, nos ta danki pa bo ku bo trese awe ku nos haña Angelica, a mi sa ta ku ta roga Marubi. Angelica, Sarela. Si nos tuvo aki, nos a traha un band bon, no? Ke men di, bida ta un kos kopioso, no? Anto tin ora e porta ku bentananan ta habri sin ku bo sa ku ta i nan e lo e leba e habri. Pero kisas un kaminda ku bo no ta verwagt. Ti kuminsá di Tico fi tempu di chikitu, pasobra mi tata ta konosé Tico, ku mi ta tende e nòmber, el a traha huntu ku Tico. Anto na grandi aki, mi a bin topa Tico bèk ku awor aki nos ta traha masha dushi i bon huntu. Si esaki por ta un Como ta bisa un ehemplo con yu di Kòrsou nan por traha huntu, por fabor bosan kere mi ora mi bisa ku Kòrsou tin hendenan ku tin ta gun otro bai dilanti i Tico Vos ta un di e personanan ei. Via di Tico Vos mi a bin konosé Angelica ku mi a yega papia kuné anteriormente pero mi tabata papia un bia ku e persona mi a pèrdele. Awèl, fi di e promé bia ku mi a papia ku Angelica dos nos bira manera mi ku meme. Tur dia nos ta conversa cu otro bati cabes con con hanchi y cua ceronan nos ta lora pa nos logra. So cada bon, nos no a worde primiti cu cosnan ta facil, pero nos worde primiti cu nos por logra. Pues anto nos ta logra ora cu nos por en berdad bringa un tiki cu otro, dal koprol cu otro, yuda otro, gun otro, anto nos tur ta yega. Pues mira un team fantastico riba Valentine's Day. Anto, anto, awe meinta Tico, maya me seis or ta grita den telefon. Mi, mi no ta bay bisa bo mes ta pakiko. Si ta den ami ku Sharella so. Pero a, abo sa ta pakiko to. Pero sorry. That's all that matters. Pero bo sa, Tico, ora ku bo ta traha hopi serka ku hende, Anto bo ta haña, bo por drei un konopi robes, anto tur kos ta kuminsá bai robes, anto úniko hende ku bo por yama na e momento ei te. Anto Remai a mele kans'é, pero despues mi a bin bei, anto e di ku mi, Angelica, wak ku bo drecha bo kara, wak ku bo hasi kiko. Wèl, mi a bisti un blusa kòrtá den banda, tur tur. Di Boutique Angelica. Pero bo ta mira, bo ta mira kon fácil e e plataforma aki nan ta? Sí. Super fácil. I nos por hasi hopi kos nechi pa nos eh, informá. Nos, sí. Anto, anto papia simpel. Mi ta kere hopi ku ora nos ta papia simpel, tur hende ta komprondé. Bo komprondé? Kon bo ta wak e dia awe di Valentine? Valentine Day ta un dia ku semper mi bisa ta overrated, underrated. Na e edat respetá ku mi tin aki, tin bia mi tin un sarkasmo, mi tin un bon sentido di humor. Pero mi ke bisa esaki. Maya masha hopi mensahe di kurason etcetera. Anto e e kos ku bo a gusta mas tantu ta e amistat. Pasobra ta un dia di amistat i amor i kon bo ta kompartí amor. Anto esei mi tin amor pa kompartí, amistat pa kompartí ku hopi hende. Pero bo sa aparte di esei ta un dia di trabou. Anto awe tin hopi hende ku ta lanta ku nan trabou ta sali for di nan kas mardugá bai parti komunion. Tin otro hende ku ta lanta mardugá bai bende kos riba kaya. Tin otro hende ku ta lanta mardugá pasobra nan tin ku bai para den supermarket limpia tur e rèkinan ku tur e filanan. Anto e kos ku ta E ta kansa mi hopi ku awor aki na Kòrsou tin hopi hende ku hamber. Sí. Tin hopi hende ku trabou. Anto mi tin un amiga na Hulanda, mare ke ta wak awor aki, Usha, ah, Egbert Juliana, mi ta spera ku bo tambe ta wak, pasobra ta hopi hende ta wak, ku um, riba nan, komo ta bisa, um, Como ta yama e cosa e balletje den bo WhatsApp ei? Nan a pasa un cruz door di Valentine Day. Sí, door den den status nan ta uh, un kruisje door di Valentine Day. Uh, mi tin un amiga ku yama Netty ku a traha un un kos masha leuk pone riba Valentine Day. Maña, jokes, tur sorte kos di Valentine Day. Bo sa ki ami ta bisa si? Angelica ku ta moe masha realista ku su dos pianan riba tera, awe ta un dia di trabou gewoon. Anto trabou ta esaki, bo tin ku mòp bo kas, bo tin ku bari bo kas, limpia bo kushina, bo tin ku laba paña. Sa ku tiko tambe tin e kosnan ke ta bai hasi awe, pasobra tin hende ku ta bisa ke tin ku hasi nan. Ami ta bai seka mi ruman muhé di mi kasá pa mi yuda Bor un par di kos einan. Tin un Bo ta comprende? Kumesa drecha. Anto, anto mi tin un tarea, duna kachó kuminda, bai wak mi mama. E, e duna kachó kuminda eso ta na mi stress. Mi ke bai nan por ta ta bira un tin mas blanco, pero no ta nada. Het zijn verantwoordelijkheden die je moet uitvoeren. Pero bo ta gosa di Angelica, Angelica ta ora su papia di ku nos parlamentarionan ta dominá tin ni papiamentu bon. Angelica ta un muhé ku ta dominá ingles, e ta dominá spañó, e ta dominá franses, e ta dominá hulandes i papiamentu. I e no tin miedu di papi'é ora e bèl e hendenan. Anto, sinta na kas, e ta bel shelu mes na Hulanda, si ta Rutte tin di saka, e ta saka Rutte p'e papia ku Sí, Sef na berdad. Esei ta loke nos yu di Kòrsou sin, anto ku nos mester hasi mas mihó uso di dje, no? Nos ta, nos a laga e parti ei bai. Nos a pone énfasis riba nos mes idioma, ku no ta nada robes, pero huntu ku esei hopi hende manera haña un bèrgwensa di por papia otro idioma bon. Anto esei ta un kos ku nos no por pèrdè pasobra e ta na nos un edge den mundu. So kuantu hende bo ta topa ku bo papia mas ku un idioma? De ora ku nos por papia idiomanan mundial, si ta ingles ku spañó, ta do number dos i tres, number, si, number dos i tres di mundu. Ta imaginá bo nos pone e chines así ku nos por papia e un, dos, tres. Anto e otro idiomanan grandi, franses, aleman, etcetera, bo ta mira ku nos por yega unda ku nos ke i kuminsá traha. Nos por ta e brug pa hopi kos. Anto hendenan ke esunnan ku ta komprondé e kultura. Pasobra kisas e hulandes ta bai Latin Amerika ke sera un kontrakt, pero nan no sa kon ta sharm, ta sha, tin e sharma di e latino, kon nan ke hasi negoshi. Anto yi Kòrsou por yega saka nos parti latino i sòru pa e kontrakt yega. Bai yega Hulanda ta strak manera nan sòru pa nan tambe firma. Anto esei ta hasi nos úniko. Anto nos hendenan no mester lubida esei. Den parti di komunikashon, tur esei ku bo ta bai splikando e magazine ku bo ta saka tur luna, mi ta bai bah'e, pasobra mi tin muchu kos riba mi mi ta kuminsá bah'e. Ok? Kuminsá splika e magazine. Sí, pues Made in Curaçao, sí, Made in Curaçao ta prueba di varios manera pa. públiko por mira kiko tur Kòrsou tin. Pues nos tin nos magazine digital ku bo si bo ta online òf online offline bo por les'é. Ora ku bo bai riba e plataforma di IMA bo ta mira ku tin e PDF ku bo por download. Esei bo ta pone riba bo telefon, ora ku bo no tin internet tambe bo por sinta wak e magazine e ora ei. Pero si bo ta wak e online bo ta klik riba dje, anto di mes e paginanan ta boltu e ora ei pa lesa. Un dje kosnan great ku nos tin eidennan ta nos stripverhalennan, e komikitasnan, kaminda ku mucha yòngnan tambe por wòrdu por disfrutá di e revista ku nos ta trese ku no ta solamente informashon di produkto i servisionan ku nos tin. Caspar ta un mucha hòmber yu di Kòrsou tambe ku ta hopi den su astronomia, ku ta un kos ku bo no ta tende hopi, ta wak streanan, ki influensha tin riba e hende, ki influensha tin riba mata, ki ora bo ta planta, ki ora bo ta kòrta un mata, kon e app ku vloed ta, kon e streanan ta, kon luna ta, anto kiko e influensha ta riba nos. Pues e ta traha tambe ku un kushina, ku un produktonan lokal, nos yerbanan, nos produktonan lokal, anto e ta hasi esaki den parti vegan. Pues esei ta Casper, anto e por ta mira ku huntu ku varios hende, awor ki for di próksimo bia Angelica tambe lo tin su paginanan den nos magazine digital, kaminda ke tambe ta bai duna informashon e ora ei. Den esei nos ta pone ora informashon over di produkto i servisionan lokal. Esaki ta e magazine dje luna aki, tòg? Sí, esaki ta e front page di e magazine. Anto si bo wak riba e website mes bo por gewoon blader den tur e paginanan. Loke mi por hasi ta, tante mi por manda diferente pagina pa Tico, ku Tico por share, mi manda nan den JPG of PDF pa Tico. Entonces nos pasa nan den e No, share. manda JPEG, manda JPEG. Mi ta hasi un trabou chikitu chikitu tante ku mi ta kombersá ku bosnan, kaminda ku mi ta splika ku e revista no ta solamente pa hasi propaganda, sino pa informá tambe kiko tur tin riba e pais i kiko ta pasando. Ma nos matanan, kiko nos matanan ta nifiká pa salú, kon abo por kuid'é, etcetera. Anto, en bes di kumpra un buket di flor ku ta di ta bisa Hulanda, di unda ku nan ta bini, por ta traha un buket di flor di bo mes kurá ku produktonan òf flornan di bo mes matanan. Ata, ata mi ta pone, mi ta pone, ata mi ta pone e pa ene na mi ta pone mi wak, si, ata ata e e ata bos ata e e site unda nan por yega ta aki. Sí. Happy Valentine Weekend. Enjoy Made in Curaçao su revista digital via di link aki. Atel aki na https I am made in punto comma global magazine etc etc. E si primi riba esaki ku e kopiele kopiele i hei ke den bo app pasobra ora e programa sera e ta bira mas difisil pa bo kue. Abo Pasá loke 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 ta importante di e revista aki ta Ta algu ku mi a kuminsá hasi aña pasá huntu ku Rick Dos Santos di Acacia Productions. Ta den temporada di Covid. Mi ta kòrda nos a habri aña masha trankil, ta tin karnaval, ta tin tur kos. Banda e febrüari nan e tur renda a kuminsá kishikí, anto mart nos a bai ku tur lockdown ku tur e tipo di kosnan ei. Anto Rick Dos Santos i ami tabata graba riba su plataforma informenan di kiko nos ta hasiendo ku Covid i mi tabata hasiel na papiamentu, spañó, hulandes, anto nos mes tabata manda nan tur kaminda. E temporada ei ta masha hopi kos a kuminsá pasa lié. Anto mi tabata traha pa un medio di komunikashon, anto di bo sa bo ta in out in out. Anto ora bo mira kiko a pasa kon nos a rekuperá, pero kon atras nos a bin kai despues, mi ta bisa rek poko di bo sa kiko nos tin ku promové? Kon dushi Kòrsou ta, kon kreativo nos hendenan ta. Anto si bo por bisa un hende na spañó ku si usted pasa en las calles de Oranjestraat, de Penstraat, parece a Cartagena, ke beyesa, ke preciosidad. Si usted ha ido a Cartagena y si usted va en las calles de Penstraat, es igual, te da ese sentido. de calles bonitos, edificios y gente común y corriente que salen y hablan el uno con el otro. Awor, nos ta den contienda electoral, a hopi hende ta blaf hopi cos, pero loke Kòrsou mester hasi y sigui hasi ta saca e hilo fini ei di e beyesa, e simplesa di talentonan cu tin na Kòrsou. Nos ta yui Kòrsou, pero nos tur ta rasanan bruá. Anto un migrante di un pais latinoamericano, e por ta di Africa, e por ta asiatico cu ta akinan, mester por integra den nos creatividad y papia di su cosnan kico e ta haci, anto tin bia nan ta papia cu accent. Anto si nos stop di yama e chines chino, anto stop di yama e latino chamo, y tur e tipo di cosnan ey, nos ta yega asina leu y stop di yama e persona di nacionalidad haitiano pale pale, No acepta nan pasobra nan tambe tin cu bay duna contribucion na impuesto, na otro tipo di cosnan, nan tambe tin cu haya exoneracion y nan ta traha mes duro cu ami cu bo. Mesun cos cu nan ta biba na otro partinan di mundo. Anto den esey mi ta haya e revista aki ta realsa tur esey. Esun cu no tin nada anto bo ta mira E e meneer ku ta chapi e ta chapi purá paso esei e ta hasi anto by the way e ta e ta gusta pone boketnan di flor di cactus e tipo di kosnan ei ta duna bo un sentido di di alegria ku e mira kon creatividad kosnan chikitu ta bira bunita pero la grand dame Sharella tambe por konta. Claro, mi ta mandando hopi lieknan na un par di pagina pa Tico. Si Tico haña chance di baha un par di cos, pone un par di cos, pasobra di mes ta cosnan tecnico. Pero esey ta e idea, no? Cu e magazine aki nos ta bay mustra con diferente hende ta duna di nan parti pa haci Kòrsou mas grandi. Esaki ta un grupo, laga mi papia di mi mes tambe ta den e grupo aki, ta un grupo cu ta haci traha cu investment, no? Manera hendenan ta traha Dow Jones, keseinan. El e mucha homber aki ta un mucha homber sin cu educacion den e parti aki, pero via di YouTube a informa su mes y awor aki anke el a pasobra el a perde trabou e ta tin e tempo liber y awor e por inverti online y traha asina su pan di cada dia. Pues ta increíbel te mucha homber ki no bai sinta den un hoeki kai abou na suelo kuminsa grita no, e ta tin un tiki sen ke ta tin el a bira haciel. Esaki ta nos un mucha muhe Surinameo ku a bin studia na Kòrsou i a mira nos plataforma anto e ta a pensa algo asina i similar a papia ku nos awor ke e ta skibi over di Surinam kiko nan tin aya made in pero Suriname. Entre otro di nan mata i nan kultura nos tin skibí e luna aki den e magazine. Ya mi wak tipo a haña, ah, nos samenwerking ku Colombia. Dos aña pasá nos ta tin nos trade show huntu ku Colombia, di tur loke Colombia por ofresé nos. Anto vooral awor aki ku Colo Venezuela ta será, nos por haña hopi produkto, Colombia a bira nos next pais. Anto nos tin samenwerking, awor ku nos no por bula ku un persona na Colombia, e por buska e produkto pa bo i ta zòrg pa e yega aki na Kòrsou. I asina nos tin bende mashina di produkshon, materialnan ku nos tin mester ku no tin na Kòrsou òf na un preis ku no ta hasi ku bo por kompetí den merkado, e ora ei nos por buska e na Colombia pa asina nos por sigui produsí. Mi ta kere sey nan tur ta hopi, ta detayenan hopi interesante paso awor aki nos ta den un momento ku nos ta skucha kon gobierno, Ministerio di Asuntonan Ekonómiko, Minister Steven Martina, resientemente huntu ku Minister Quincy Girigori a elaborá riba proyektonan manera Comfort in Your Home pa promote etcetera etcetera. Hey, ami ta all all for it. Tur e kosnan mi ta haña ta bon. Pero hopi bia mi mi tin mi pensamentunan kritiko, anto mi ta bisa esaki. Bin ku tur insentivo, pero esaki ta e plataforma di nos ku ta biba i traha i ku ku traha riba tur e kosnan ei. Make it easy for us. Duna nos un luf, duna nos un luf ki internet, ki wifi, um, ku ta asina karo tin bia, bo por ta kreativo tambe pa yega na formanan pa den comfort di nos kas. do business ku tur e veiligheid ku manera si mi ta den un entrevista ora ki mi por bisa bo e e tiko ora mi rato mi tin ku bai pone panchi na kandela no nos mester tin e comfort den nos kas pa e kreatividat ei flow i pa tiki tiki nos yega na tur loke nos ke ku nos ke logra ku e infrastruktura ku nos gobièrnu ta duna nos. Sí. En dan zeg ik een petje af. Dat doe je goed, de bank weet. Sí, nos llegando na fin di programa, awe lamentablemente aki ratu sigui ku Ravelli ku eh, Javier ku Natalie ku eh, entrevista ku. Importante ta era casualmente ku entrevista, pero ma kere bosa plataforma ta por nada. No, gratis. No, e plataforma aki ta kosta tiko, ta kosta Aya na Hulanda kosta mi internet, e ta kosta mi un internet di mi server, e ta kosta mi mi internet di mi mobil, e ta kosta mi mi computer, mi camera pa mi por move, e ta kosta ami sèn. E hecho ku mi ke pone na disposishon esei no ta nifiká ku ariba sierto momento ku mester na Hulanda nan ta bezig ku e formulanan pa yega na wòrdu no na e e aparatonan tradishonal, sino aparatonan ku ta garantisá un transmishon mas mihó, website, server, i tin su gastunan kuné. Naturalmente, nunka lo e ta asina karu manera na radio ku televishon, pero tin su gastunan kuné. Tuma bis'el, Ami ta hasi hopi kos boluntario, pero ora mi traha komo spesialista den komunikashon òf den turismo no, ta hopi sèn bo tin di pone. Ta e sèn ei mi ta bal. Ami ta hasiende ku amor pa pais Kòrsou Paso e ta di importancia. Pero no kere cu ta gratis. E ta costa ami sen. Wanneer ke di, mi ke yama bo danki pa ser reconoci ke plataforma. Sharella, pasa un dushi dia. Mi ta orguyoso di bo trabou. Anto e, babi, ora nan promo di horta, made in Curaçao, ba subi e speed, cu nan no por sigui bo. Anto bo hasi manera Shurendi. Ba kore limpi bai laga tur esnan ku ta pretendé ku nan tin di kopia bo formula. Pasobra bo formula tin app tambe, ban dos minuut den e app ei. Sí, nos tin un app group di na WhatsApp, mi ta pone despues pa tur hende por mira e online, kaminda semper nos ta duna informashon di produkto i servisionan. Shownan no ta solamente ku nos ta kumpra produkto lokal i sostené hende, sino ku nos ta rekomendá nos hendenan tambe. Pues dia ku abo no por saka bo florin invertí den nos ekonomia i nos i nos mes hendenan, sòru di rekomendá nos hendenan pa un otro si por invertí den e kapasidat ku nos tin aki na Kòrsou. Pues Kòrsou pasa un dushi San Valentino, mi ta orguyoso di bo Kòrsou, mi ta orguyoso di tende mi kren. Tico Vos ku Angelica Paris paso ta hendenan ku sa kon ta uni i traha. Sí, anto promé ku mi pidi Angelica sera, laga mi bisa manera bon yu Kòrsou, mi tambe sa tira mi puña nan bon bon. Tur e kosnan por nada ku mi ta hasi, tur e koyan bongainan ku mi ta hasi, ora e mesun hende nei ku ta verwachta gratis di mi, tin sèn, nan ta bai seka otro hende bai paga masha hopi sèn mes. Anto ami ta bira yalurs, pasobra e kalidat di trabou nunka lo por ta manera esun ku mi ta hasi. Pero mi ta opservá si ku ora bo tin sèn, bo no ta bin manda mi, pero ora bo ta ora bo kere por nada, si bo ta bati mi porta, kere ku bo mester añ'é. No ta tur bora bo ta añ'é. Esnan ku ta sigui mi ta añ'é, pasobra ta baná mi ta hasié. Pero esnan ku ke malusá e plataforma ei, mi lo tene nan pafó. Angelica. Wel, ami tin un kos masha simpel ta bisa, duna Cesar loke ta di Cesar, duna Dios loke ta di Dios. Den e temporada ku mi tabata hasi produkshonnan mi ta kòrda mas un entrevista pa Silveria ku Silveria Jacobs ku ta prome minister di Sint Maarten. Anto ora Tico a mira entrevista el a kue bòlta den otro edit algu ku mi por a eksportá tur kaminda. E personanan ku mi tabata traha kuné e tempu ei anto part time a rabia masha hopi, nan no a gusta. Pero bo sa Tico, danki Dios bo a pusha mi, pusha mi, pusha mi, pusha mi, anto mi no tin pa duna bo, pero bo sa kiko, mi ta kompartí ku bo, kompartí ku bo, kompartí ku bo. Awor aki mi ta traha riba tres plataforma di notisia ku hóbennan ku mi ta coach. Juffrouw di skol na kas, ku men den laba tayó, bari mòp, mi ta coach. Wak e kalidat di notisia, e no ta fásil. Pero mi ta habrí pa tur esnan ku ke siña. Pa mi tin un grupo pa mi duna les i huntu ku Sharella nos tin e masha hopi. E coaching ei di un empresario chikitu, manera nan ta yama nos e ZZP'ersnan ku ora bo tin sinkuenta florin bo ta bira desesperá, Sharella Riedel ta bisa bo mucha, no worry yu, esaki bo ta hasi. Dus mi ta coach na kas riba tres plataforma di notisia i mi ta buska e scoopnan ku amor i pleizí. I esnan ku tin kos ku nan ta bisa, hey Angelica, bo por papia over di esaki? Mi tin un Facebook, e yama Arlene Paris, Arlene Paris, pero tur hende ta yama mi Angelica. Anto mi ta spera pronto Tico, ami ku bo ta bai den un debate, pasobra nos tin hopi koe papia. Sharella, happy V-Day! Ok bon, masha danki mes. Anto ku ora bo tin kompromiso ku mi pa i ku mi hendenan pa nos wak kon nos ta dura maske ta mei ora dibo. Anto ku tempu mi a bisa bo, bo por nos por yega na formulanan pa komersialisá esnan ku kier hasi uso di e informashon einan pa e pueblo por tene. Danki. Danki, danki, danki pa pusha mi, bo tene? Danki. Te despues. Sona tur un kantika di amor pa bosan. Ami laga, ami tin yen kos ku mi di graba. Name aki de la. Bon nochi. Misionnan bon nochi. Un placer pa mi di por comparti e anochi grandi aki hunto cu bosan tur presente hoy nochi. Di manera semper mi gusta pa bosan canta hunto cu mi, bon? Shona nos tei, nos tei, nos tei, bon canta hunto cu mi, bon? Mas ke bon ke mi mas bo no por lubida tur e momentunan bunita ku den pasado nos a pasa huntu. Mas ke bon ke mi mas bo mester aseptá ku tur ora ku bo skucha un kansion ku mi tabata gusta bo mester kòrda riba mi. Mas ke bon ke mi mas bo no por lubidá e palabranan bunita ku ami tabata bisa bo. Mas ke bon ke mi mas lo keda rekuerdonan nechi atras ku un dia nos a floresé. Awe nos a keda so ku nos kurason bashí sin nada pa alegra nos alma. Solamente rekuerdonan bunita. Tur momento ora mi mira bo retrato, un alegria profundo ta drenta den mi corazon. Bo imagen ta compaña mi. Dia, soledad cualkera den cas, for di dia cu bo a bay. Pero mi ke pa bo sa cu mi no ta warda niun rencor, pasobra dushi. Ay amor, pa capricho bo no ke bisa mi cu bo ta stima mi. Pa capricho bo no ke acepta dui cu bo por lubida mi. Mi sa cu di un momento. Tu so ba keda sin pensa riba mi. Tur hende. Mi porta ta abri pa bo. Pa capricho bo no ke bisa mi cu bo ta stima mi. Pa capricho bo no. mi. Semper, semper, mi kurason ta habrí pa bo. I so now mi ke boso kanta mas duru ku mi, bon? Laga mi tende públiko kanta. Terwin. Un, dos, tres. Baka. Ku bo ta stima mi, ay amor, pa capricho bo no ke acepta ku bon por mi sa ku ni un momento so b'a keda sin pensa riba mi. Ku semper.